Mina olen Sofia Joons ja mina olen Naisaarega seotud oma vanavanaema kaudu. Vanavanaema oli Eliise Luther ja tema läks hiljem mehele ja ta elas Jumida poolsaarel, enne kui nad kogu perega, peaga kogu perega Rootsi põgenesid. Ja mina mäletan oma vanavanaema lapsepõlvest ja kui ma päris laps olin, siis ma pean täitsa tunnistama, et ma ei saanud väga hästi aru, et mis see on minu peres. Et mõned räägivad nii, et ma saan aru ja teised räägivad nii, et ma absoluutselt aru ei saa. Et minuni ei jõudnud eesti keel kohe alguses. Et ma olin üsna suur, ma olin 17, kui ma hakkasin eesti keelt korralikult õppima. Ja see Eliise kuulus sinna eesti pesasse. Aga kui olid sünnipäeva peod, kus oli ka tema ja tema sõbrannad, siis nemad laulsid rootsikeelseid laule. Ja nad laulsid, ma mäletan seda kõlad, nad olid, noh, see oli see, ikka see eesti-rootsi keel siis, mis kõlas. Aga siis me muidugi ei teadnud seda. Aga nad laulsid selliseid laule, mida ma olen siis ka Rootsis kuulnud, nagu näiteks Liited puu ja seta vill, kood me tamda, dadidamda, dadamda, dadadamda. Ja siis me muidugi ei osanud seda kuidagi paigutada. Ja räägiti ka minu vanavanaema kohta, et kui nad kõik oli Rootsi jõudnud, siis tema oli see, kes siis aitas keelega alguses, tõlkis neid ankeete ja üldse aitas nagu täita ja õpetas ka siis poegadele rootsi keelt korralikult kohe alguses. Ja rohkem ma ei tea temast. Aga ma olen viimasel ajal, paar aastat tagasi, sain ma ühe lauluraamatu kaudu kokku ühe teise naisaare sugulasega. Ja see on siis Adina Elisabeth Luther. Ja minuni jõudes üks koopia tema lauluvihikust. Ja see lauluvihik on tal aastatest 1921-1922. Ja see on kirjas ka, et on seda, noh, Nargen on igal pool kirjas. Ja see lauluvihik on selles mõttes huvitav, et pooled laulud on rootsikeelsed ja pooled on eestikeelsed. Ja ma selle lauluraamatu kaudu ma kuidagi aiman seda, mis juhtus siis perega esimese maailmasõja ajal, kui nad kõik läksid Naisaarelt ära ja sattusid Jumida poolsaarele. Ja ma kujutan ette, et need eestikeelsed laulud, mis on vihikus, on seal õpitud. Aga täpselt on see minu oletus muidugi, et päriselt ei tea. Ja seda tahaks nagu natuke, see on minu järgmine projekt, et Adina repertuaariga tuttavamaks saada. Ja need on, need laulud räägivad, no see on nagu huvitav, et need laulud muidugi ei ole Naisaarelt pärit. Noh, mõnikord räägitakse, et see on üks lugu Setumaalt või see on üks lugu. Aga need laulud on selles mõttes huvitavad, et need on selle aja väga levinud laulud, aga need on täpselt need laulud, mida Adina mõtles, et võt, neid ma kirjutan üles. Et on need välja valinud, need on teda kuidagi moodi kõnetanud ja puudutanud. Ja nad räägivad siis muidugi merest, meremeestest ja siis meremeeste neiudest ja räägivad veel muidugi Rootsist. Ja väga kummaline on, kui on selline näiteks Puhüsläni, noh, Lääne-Rootsi maakonna kirjeldus, tema raamat, mõttes, et noh, pole kunagi seal käinud ja polnud ka Rootsis käinud, et huvitav, kuidas nemad mõtlesid selle oma rootsi keele ja selle Rootsi riigi peale.
Et nagu sellised mõtted tekivad, kui ma seda raamatut vaatan. Ja siis muidugi on ka ilusaid jõululaule ja on ka üks teema, mis tal on, mida ma ei ole varem kohanud, on joodiku perelaulud. Ja kus on see, et üks on eriti ilus, ma seda lugesin suvel, siis no mul tõesti pisarad voolasid, see on nii kurb. Et oli nagu siis kaks last kodus, isa oli kõrts, siis ema oli surnud. Nad istuvad akna peal, on külm, midagi süüa ei ole, sest et isa ei ostnud leiba, vaid oleks kõrtsi. Ja siis nad istuvad seal akna laua peale, vaatavad tähti. Ja siis ütleks õde vennale, et kas sa mäletad, kuidas ema rääkis ükskord, kui ta elus oli. Et iga kord, kui üks täht langeb taevast, siis läheb üks hing taeva. Ja siis nad istuvad seal ja vaatavad ja siis ühel hetkel ja siis ta ütleb, et vennake, hoia mind, mul on nii külm. Ja siis ta võtab õenda kätte ja enda sülle, hoiab teda, siis nad vaatavad koos ja siis ühel hetkel vend näeb, kuidas üks täht langeb ja tunneb, kuidas õde sureb. Titsa fantastiliselt ilus lugu ja nii kurb. Et Adidaga tahaks nagu lähemalt tuttavaks saada ja ma tean seda, et ta elas väga kaua ja ta oli vana tüdruk ja peret ei olnud ja siis tekis see mõte, et teeks sellest lauluraamatu siis ju koopia, et äkki mina oskaks midagi teha sellega. Ja paar aastat ma ei osanud, sest minu jaoks oli natuke... Kuidas ma ütlen, et ma olen tegelenud vanema aja muusikaga, just nende vanemate rahvakuraalidega, mis just Naisaarelt ei ole kogutud ja sama siis nagu Hiiu kandega on tegelenud ja selle kihi kohta on väga, ei olegi midagi teada, minu teada Naisaare kohta. Ja siis ongi see, et on üks hoopis teine aeg ja et ma pidin päris palju tegelikult mõtlema selleks, et läheneda sellele lauluraamatule, aga ma loodan, et nüüd hakkab liikuma. Ja see lauluraamat on minu jaoks üks teine tähendus ka, et just see, et ta on kakskeelne ja see, et need laulud on väga võrdselt esitatud ja ei ole suurt, no see on sisu, mis on olnud tähtis, üks lugu, mis on põnev ilus olnud. Ja mitte see, et oo, nüüd ma hakkan nagu Rootsi vanavara kokku kraapima või nüüd ma õppin eesti keelt ja võtan ainult eesti. Nagu, et ei olnud seda, vaid see on selline hästi huvitav dokument nende, kuidas öelda, lõõmumise kohta. Et nad olid tõesti siin ja praegu Eesti vabariigis ja nad toimetasid mitte mingi Rootsi kultuuriruumis, vaid Eestis. Aga neil oli muidugi siis oma kultuur, oma keel. Aga see ei takistanud. Ja ma ise olen nagu mõelnud enda kohanemise peale ja tõmban just paraleele selle sama raamatuga, et muidugi läheb, esimene aur läheb alati selle peale, et kohaneda, kuidas öelda, mainstreamiga, peavooluga. Ja peavool Eestis on ikka Eesti keelne ja kultuurile põhinev. Ja võiks öelda, et esimese 7 aastat ma tegelesin ainult sellega. Tegelesin Eesti kirjandusega, Eesti ajalooga, Eesti kultuurilooga ja püüdsin ka aru saada, mis hetkel toimub. Ja vist ei mõelnud väga palju enda peale, vaid tähelepanu oli kohe suunatud välja poole. Ja järgmine perejood siis ma kasin vaatama ka välismaailma, kasin uuesti end avama maailma poole. Sain ka natuke reisida, hakkasin rohkem mängima avalikult. Mitte ainult see, et ma varem olen siis kõige rohkem muusikat just õpetanud. Ja siis tuli see viimane aeg. Tegelikult ma vist arvasin, kui see teine periood oli nagu läbi saanud, et nüüd ma vist tean kõiki, mis on vaja teada. Nüüd ma olen vist kohanud ja siis tuli laps. Ja kui laps sündis, siis esimene muutus oli see, et kohe tuli koju rootsi keel. Et ma hakkasin kohe pojaga rootsi keeles rääkima.
küll öelda, et kuule, ta ei soe mitte mõhkuga aru, et mis sa nagu... Aga minu jaoks on see nii perekeel ja et ma ei kujutaks ette, et ma ei võimaldaks oma pojal siis siduda end ka Rootsi suguvõsaga. Ja see oli väga loomulik valik. Ja siis me, ja nüüd me elamegi niimoodi, et kodus on meil rootsi keel, ümberingi toimetame Eesti Vabariigis. Ja võib-olla on minu poeg siis kõige rohkem meenutab siis Eliised ja Adinat. Ja ma vaatan huviga, mis moodi tema siis kombineerib neid kultuure ja mis moodi, mis see on, mis võib millalgi nagu teist mõjutada. See selge see, et meil on selline, kuidas öelda, see nagu huvitav ruum, mis on nagu, ta ei ole tühjas ruumis, ja, aga samas ta ei ole nagu kombinatsioon Rootsi Eesti kultuuris, vaid ta on täiesti üks nagu Rootsi väike kultuuri pesa Eesti sees. Ja siis ma vaatan ka, kui Oskar, minu poeg, küsib, et ma räägis, kunas vanasti oli, kuidas ma Rootsis elasin. Ja siis ma räägin, mida ma siis tegin ja kuidas Rootsi lapsed teevad. Ja siis ma vaatan, et tegelikult ma ju tekib selle oma mitoloogia. Ja ta taab väga palju teada selle kohta. Ja siis ta veel räägib, et tulevikus oleks äge, kui saaks millegi Rootsis elada. Vanaema vanaisa lähedal. Ja siis ma mõtlen, nagu, kui ta nagu räägib nagu Rootsis, mõtlen, et see natuke meenutab, noh, ütleme nii, et Rootsi on ikka Eesti väga lähedal ja ma käisin just Ukraina rootslaste juures, need kunagised Hiiuma rootslased ja rääksin nende järeltulijatega. Ja siis hakkas see, mida Oskar on mulle pajatanud, see hakkas seal veel võimsamalt noh, kõnelema. See on see, et nad elavad ühes kohas, mis on absoluutselt nende koduma. See on nende koduküla. Et see on, nad tunnevad kõike nad, ja selle küla ajalugu, see on nende identiteedi põhi. Samas on neil see minevik ja see keel. Ja vanadel on see vana rootsi keel ja siis noorematel on see, noh, see on nagu standard rootsi keel, mida nad on koolis õppinud seal. Ja see Rootsi on, ta ei ole seotud üldse poliitikaga, ta pole üldse seotud selle praeguse ühiskonnaga. Ja kui ma vaatan neid, siis nagu kõige rohkem vist on nagu, noh, nende jaoks üks oluline kuju on muidugi siis Rootsi kuningas. Ja see, mis on nagu Rootsis eleva rootslase jaoks suhteliselt, kuidas öelda, perifeerne tegelane, kui mõelda identiteedi peale. Muidugi on nagu erandid, aga üldiselt. Ja siis ma vaatan, et, nagu, et nende jaoks on just see nende kultuur ja siis nagu selle nagu tunne, et nad kuuluvad just Rootsi kuninga juurde, kui nüüd väga-väga lihtsustada. Ja mulle tundub, et minu pojal on nagu umbes samasugune ettekujutus, et see on selline muinasjutu maa, muinasjutu riik. Aegalt käime seal ja kui me käime seal, siis on alati suvi või on jõulud. Et mõlemad on toredad, et see ei ole selline riik, kus oleks olemas hallid kolmapäevased hommikud ja novembris ja selles mõttes on väga põnev. Tööblivu Jeesu ole togud, et svag tooli rääkida siis Eesti rootsluses, siis minu kõige tugevam side selle kultuuriruumiga on muidugi mu poeg.
ja enda juured, aga ma olen olnud ka liige või nagu, et ma olen osalenud Eesti Rootsi kultuuri nõukogu töös. Et alguses ma olen lihtsalt liikmeks valitud ja nüüd ma olen paar aastat olnud esimees. Ja selle kaudu ma olen just saanud kokku teiste saarte esindajatega. Ja kui enne seda oli mul nii-öelda teoreetilised teadmised, ma olin nagu lugenud raamatuid Pakri, Vormsi, Ruhnu, Noerootsi, Riguldi, Vihterpalu, Osmusaare rootslastest. Aga mõnikord küsivad minu vanused, et miks ma jändan sellega. Et selles mõttes, selles kontekstis ma olen tõesti väga-väga noor inimene, kuigi on olukordi, kus ma olen juba täitsa nagu ja ikka nagu ema ja aga see, mis mind võlub, see ongi see, et koos toimetades ja koos kas või arengukavasid kirjutada, siis on nii, et siis saab tegelikult kokku selle mõtlemisega, mis on selle eesrootsuse taga, et mis on see oluline ja võib küll öelda, et näiteks väärikus on tähtis. Aga mis moodi see välja kukub ja mis see on, mis on nagu tähtis? Ja mis moodi Eesti rootslased ise tahaksid, et nende peatük Eesti kultuuriloos oleks kirjutatud? Ja milline nad tahaks, et nende nägu oleks meedias, milline nägu oleks maastikus? Ja mis moodi nüüd üldse on nagu nõus oma kultuuri jagama? Ja keda nad usaldavad? Et need on minu mõttes väga huvitavad teemad. Ja nüüd oleme oma pesaga veel selle Eesti-Rootsi kultuuri nõukogu staabi kolme nüüd vanalinnas Tallinnas. Me oleme samas majas, kus toimub ka Rootsmikli kirik. Ja see ongi tegelikult juba praegu on üks suur Rootsi kultuurikeskus. Seda peab, nii nagu ta on ajaloos olnud, nii nagu vanasti kuulusid ka rootslased, naisare rootslased Rootsi Mihklile, nii praegu ka, et minu poeg on ka siin ristitud ja kui kuskil kirikusse minna, siis ikka nagu Rootsi Mihklisse. See on kodukirik. Ja siin on veel avatud mängukool, kus rootsi lapsed saavad või rootsi, kas rootsi ema, rootsi isa. Lapsed saavad siin koos mängida, laulda ja siin me käisime ka, kui poiss oli veel väike. Minu jaoks on väga tähtis kvartal ja ma arvan, et ja ma arvan, et see saab tulevikus veel vägevamaks. Me oleme nii alguses veel, et selles mõttes meie kultuurautonoomi on nii noor. Ja mitte ainult see, et meie ei teaks, kes me oleme ja mida me võiksime teha. Tegelikult on ju isegi kultuurministeerium ei saa väga hästi aru, et kuidas me siis peaksime olema. Meil ei ole isegi nagu oma juriidiline keha olemas. Et me oleme kahe vahel, et kas on riiklik asutus või on see sihtasutus ja seal me praegu oleme. See on äärmiselt huvitav muidugi, äärmiselt huvitav protsess. Ja veel huvitav on mõelda tuleviku peale, et väga kerge on mõelda just mineviku peale. Selles mõttes seal meil ongi, mida mõelda, siis on nagu rootslaste, kas või nagu rootslaste arv on nagu suurem ja rõõmsam. Praegu on ju arv tohutud palju väiksem. Aga samas, et kultuur ei põhine numbritel, vaid ta ikka, et kultuur võib olla intensiivne või lahja, võib olla üks kultuur, mis aitab elada või kultuur, mis segab elamist. Ja selles mõttes ma arvan, et see nii kaua, kui on keegi, kes tunneb, et tal on see Rootsi kultuuriruum oluline Eesti, see nii kaua on ka nagu Eesti rootslased olemas. Ja arvan ka, et tulevikus on kindlasti see, nii nagu ta alati on olnud. Minu mõttes on Naisaar üks väga hea näide sellest,
ja selles mõttes, et kui Vormsi ja Pakri noarootsi saab rääkida, et hästi, hästi vanast Rootsi kogu nagu elanikonnast, siis Naisaar on ju selles mõttes täitsa ajalooline saar, et saab nagu öelda aastased täpsusega, et millal nad siis tulid ja kust nad tulid ja kes nad olid. ja see on ju muidugi unikaalne. Ja ma arvan, et see on ka üks asi, mis ju see Naisaar õpetab meile, kuidas tegelikult kultuurid tulevad, lähevad. Ja õitsaajad on hästi ägedad, aga samas ei ole midagi väga kurba, kui läheb käest ära ka. Sest et midagi sike räägib meile edasi. Ja meie ülesanne on enda õitsaaega tekitada. Ja kui on vaja liikuda, vahetada maad, siis ongi see, et kaasa võtta seda, mis on oluline ja lihtsalt alustada. Et ma ütleks küll, et hambad risti, aga selles mõttes, et ei ole vaja karta selles mõttes. Ja ma arvan, et kõik, kes on ringiliiga, võibolla meie aja koolimine ja meie aja, noh, kas või see, et välismaal tööl käies ja nii edasi, et ma arvan, et mis see aeg tegelikult õpetab ja mis näiteks see Naisaare lugu õpetab, see on see, et kui oluline on mitte ainult tegeleda oma perekonnaga, vaid tegeleda kogukonnaga. Et ka üks väike saar võib ehitada üles lugu, mis jääb kanduma ja nagu ajas edasi. Ja teine hea näide on muidugi need Ukraina rootslased, mis on veel kummalisema looga, et Hiiuma taust ja see on üks küsimus, kelle oma nad on. Et ju see, et kui niimoodi võtta, siis on ju naiser rootslased, soome rootslased. Et kui nagu ajas edasi minna ja nii me tegelikult saame hästi ilusa mustri kätte. Aga ma arvan, et ma laulas ühte laulu, mis on, noh, nüüd on jälle see, et Naisaar ei jäänud ju rahvamuusika kogujatel ette, kuna, noh, see oli seotud sellega, et kuna see esimene maailmasõda oli siis saart nagu tühjaks teinud, siis ei olnud ju neid sidemeid, et selles mõttes, et väga õrn pärimus kaub kohe ära, kui on, sest et need, kes on näiteks need rahvakoraale laulnud ja need, kes laulsid, kui need kogujad käisid 20. No Kirillus Kreek näiteks sõitis ju ringi nagu 20. Alguses kogus neid Eesti-Rootsi rahvakoraale ja siis oli väga segane aeg Naisaare jaoks. Selge see, et ja need, kes laulsid, need olid nagu just nagu need küla kõige vanemad naised. Ja nad laulsid seda, mis ei olnud selle aja populaarne muusika, vaid nad laulsid seda, mida nad olid siis noorelt õppinud. Ja see tähendab seda, et me liigume siis nagu kohe nagu paar põlkonda tagasi. Et, ja. Aga ma läksin ükskord, ma läksin Stockholmi, ma tahaksin vaadata neid kuraale ise, sest need on küll välja antud raamatutes ja kõik on olemas. Aga millegi pärast ma tahtsin neid noote näha. Ma tahtsin näha, kuidas see Kirillus Kreek ja Olof Anderson oli neid üse nagu üles kirjutanud. Noh, lihtsalt, et oleks nagu see side, et oleks ka nagu seda paperit puudutanud kas või. Ja siis ma leidsin ühe hästi pisikese paperlipaka ja jäingi seda vaatama. Ja teema ja tekst on väga laialt levinud. Ja tavaliselt on ta nagu lauluraamatutes hästi rõõmsa viisiga. Soomes ka näiteks praegu lauldakse seda niivisi. När solen tände sina strålar, taridadirat. See on nagu marsike. Ja aga see viis, mida mina leidsin, see tõesti kukkus kuraale raamatust välja, põrandale võtan selle väikse paperi üles ja vaatan, et üldse mingit rütmi ei ole. Viis on lihtsalt üles kirjutatud, aga samas on ta nii täpne, samas on teada, et see Olof Anderson, kes kirjutas neid kuraale üles, ta tegelikult ta ei teinud midagi lihtsalt eskiislikult, vaid kui ta kirjutas, siis ta kirjutas ja tal oli absoluutne kuulmine ja väga musikaalne inimene. Aga siis oli nagu see väike viisi jupp, mis kuidagi rääkis nii teist keelt, et jah. När solen tänder
sina strålar. Med ömhet tänker jag på dig när aftonsolen himlen målar. Då är min tanke blott hos dig. Du var den första som jag älskat. Du var den första jag tillbad. För din skull är mitt hjärta fängslat. Din bild ut i mitt bröst jag bär. Ja see on siis üks armastuslugu. Ja ma olen selliseid viise varem ka nagu näinud ja ma arvan, et see on mingi Eesti-Rootsi kogukonna omapära. Et nad õppisid küll Soome-Rootsi ja Rootsi viise ja siis tegid natuke ümber. Ja üks minu lemmik selline paralelism, see on no nii nagu eestlastel on see hiirhüppas ja kaskargas. Nii, no kõik teavad seda, eks ole, nagu seda viisi ja seda teksti ja kuidagi muud ikka ja kui teisid pole õppinud, siis on lastavad väga edukalt nagu see selgitustööd teinud. Ja Rootsis on olemas üks teema, mis räägib, see on see ri-ri-ri hästä, ra-ra-ra-prästa. Ja mis siis räägib ratsutamisest ja kuhu peab minema ja siis on natuke erinevad lahendused. Mõned on väga keerulised, et peab nagu mingid koerad ka mängus ja siis peab nagu neid sinne jõudma. Ja see neid võib olla Maria või nagu Magdalena või Margareeta või natuke erinev. Ja räägitakse, et see oli isegi nagu kuniganna tehtud hälli lauluma oma printsile. See oli siis kuniganna Blanka isegi, kes oli seda. Nii see lugu läheb ja see oli nagu väga klassikaline laste laulu motiiv. Ja siis ongi nii, et kuulema siis Aibulandi muusiumi Haapsalus, kuidas need kaks teemat on kokku viidud ühe vormsi naise poolt. Ja tema siis pane kokku niiviisi. Ja nad olid seda siis niimoodi laulnud ta rääkis, et ri-ri-ri hästa, ra-ra-ra prästa, vatska viirida, till en liten piga, vad ska hon heta, jungfru Margareeta. Teitsa fantastikane. Aga samas on nii, et need viisid, see on nii, et nii palju on nagu inimese olnud, nii palju on ka neid olnud, kes on nagu istunud millegi mingi lapsega ja siis midagi, teeks midagi. Ja mulle väga meeldis see, et kuulata, see oli üks intervju ühe vana vormsi naisega, ma ei mäleta tema nime kahjuks, aga just see suhtumine muusikasse, et just see, et me oleme nii harjunud sellega, et selle modernse muusikakultuuriga, et nii nagu on kunagi lauldud või nii nagu on kirjas või nii nagu on kuski lindistatud, see on see õige. Ja siis on olemas midagi, mis on vale. Aga tema ütles niivisi ühes intervjuus, et tema vanaema oli midagi laulnud. Aga ta laulis nii lihtsa viisiga, sest ta ei olnud väga hea häälega. Huvitav. Et nagu see laulu oskus on seotud viisiga, mitte sellega, et mida sa oled õppinud, vaid ta oli see nagu lihtne, et ta ei osanud väga hästi. Nii et tema laulis niimoodi. Ta on nagu mingi kategooria A, B, C, eks ju. Ja tegelikult nii see vist oli, sest et mida vingem laulutadi sa olid, seda keerulisemad oli sinu versioonid. Ja seda ühte õiget nagu ei ole olemas. Plus, et nad võivad rahulikult laulda ühte sama teksti erinevate viisidega. Et noh, selles mõttes oli üks laad, et nagu mille kaudu siis sai nagu seda laulu nagu lauldud. Et selles mõttes, et laul ei olnud ju väga konkreetselt, et sõnade kokku paneg väga konkreetse viisiga, kui väga lihtsalt öelda.
ja see on nagu minu jaoks ka üks selline väga suur noh, väga võluv. Aga samas on nii, et see on väga-väga raske üldse mõelda selle peale, et õpiks ühe laulu ära, et keegi laulab ette, et sa õpid ära ja siis, et teha ise ja natuke teistmoodi. See on raske. Me oskame seda näiteks väga hästi, kui me käime kuskil peol ja oi kui hea võileiva tort. Aga kui mina teeksin kodus, ma võtaks natuke vähem seda, paneks natuke krevette juurde ja ananassi ma paneks ka ja siis ma ei paneks marineeritud kurki, ma panen värsked kurki ja nii edasi. Ja et ma arvan, et selline mõtlemine on ka seal. Et muidu on väga ilus koraal, aga natuke liiga vähe trillereid. Et kui mina laulaks, mina paneks juurde. Või vastu pidi. Oi, seda mina küll, aga mina teen nii, nagu mina oskan. Et mul ei ole nagu need väga peeni pitsi oma kleidi peale panna, nii et ma panen natuke lihtsamaid ja nii edasi. Ja tähtis on ju see, et teha, sest mitte keegi ei mõelnud seda, et kuna mul on mitte väga hea lauluhääl, siis järelikult mina ei peaks väga laulma. Sellist mõtet ei ole. Et see on nagu minu mõelest väga vabastav. Ja see tegelikult räägib väga palju, et praegu nii, et ma tean, et muuske ülikoolides istutakse ja põhiline, et nagu üks väga suur teema, see ongi see, et aru saada, et kuidas nad mõtlesid selle taga, et ja mis on nii-öelda, kuidas see varieerumine toimib, et kuidas on nii nagu vabal tunda, et võiks, aga jah, on nagu huvitavad teemad. Ja selles mõttes on nii, et need vanad naised, neil on nii palju neid teadmisi, mis tegelikult teeb elu palju lihtsamaks. Kui